Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé zeggún báiyain bóinain ókkol asó, bídiyo bicí lamba noóibo, 1 minit 1.5 minit bídiyo, wajib hámaká fúniyoré faille amól goríba. Te faille uggúa share mariyó hámaká oinno zonor hañsé zafán. Toi aziya tarík óilde 3 tarík, 4 mac, 2025, aziya din óilde bicíbbar. Te hotá óilde kiyón hoddé hoilé báiyain ól, Malaysiar mazé fura duniyar mazé ehón Id soledde, furai giyé goi hoiyé faro, Id furaileyó Malaysiar JPJ department or torfóttu already elan goijjíl de asé. Idor 2-3 din agottú dóra dóri óre soledde Epril mac ibár 8 tarík foijjonto endilla rastar mazé mousim raya, mani rayar thaim loiyóre, Idor thaim loiyóre operation ókkol solaibó hoiyé de yían. Toi beca beci endilla añárar Rohingya ókkol óite oinno decítta koum baade Malaysiar decítta ókkolor dua endilla kanuni karwai ókkol goijjé de asé, mesal ot toror onorar muntu diyon diya, ín añárar Rohingya ókkol buijjó né, sirif ítara no, enta añí foto diyan sergan di de, lekin aró oinno oinno zagar beca beci foto ókkol asé, hoito sadden hoilé báiyain ól. Te beca beci mani especially añárar Rohingyar hotá hoi, añí oinno koumor hotá no hoir. Endilla añárar Rohingya koumottú document check goille kessú maincóttu e decót tákibar iyonor card uddúa nái. Buijjó né, beci manúic dóra háiye de asé immigration or kanun loiyóre. Yar baade ar beca beci maincóttu license nái, road tax nái, insurance nái, ín nái de yíanolla bóli yó lamba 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 1 mac 1 mac samman ókkol maijjé de asé beci beci manúic ókkolore báiyain ól. Etolla bóli yóre soledde Epril mac ibár 8 tarík foijjonto Malaysiar zeggún niki raya, mani jala raya ókkol bodda bodda high road ókkol asé, yar baade rasta mazé ze niki rasta ókkol asé, farar bútore rasta eriya, buijjó né? Ín or mazé ítarattú mone hoó de yían mazé, buijjó né? Fottí din ek zagat bóli hotá nái, dóijja nái. Ítara mani road block ókkol de, yar baade mani rasta jam, ehón rayar thaim loiyóre rasta beci jam de, onora hoi faro, rasta jam no fani inori ítara handle gorér. Yar baade baár decítta maincór solasol goré de zaga ókkolor mazé operation ókkol. Te etolla bóli zin añárar Rohingya koum asé, cycle solor, gari solor de asé rastar mazé. Toi keéngorí sola foribó de, hondilla gora foribó de, no foribó de, ki sola foribó, ki no foribó, ar keén keén de, inde hon onora dóri hoó no foror, dema kola onora buzí faror, buijjó niya? Toi onorare hámica añí information ókkol onoralla bála óibo de, buijjó né? Onorare añí mani uciyar gorí di, manor no manor onorar uore darmodar. Toi kessú manúic document nái de inolla dóra hádde uddúa asé, cycle hári lodde baade.